Croeso I Brew yn y bar, a dwi wedi teithio I Clwb Rygbi Castell Newydd Emlyn wrthos yma, sef hen glwb I sawl wyneb adnabyddus. Dau yn ymwedig, Gareth Thomas a Gareth Davies. A dwi yma I edrych mlaen at gêm derfynol Castell Newydd yn erbyn De Affrica. Nawr, mae'r ddau dîm wedi ennill y pencampwriaeth 3 gwaith sydd yn record. Felly, dyna clywed barn y garfan am pwy maen nhw'n meddwl bydd yn codi'r tlws nos Sadwrn. Castell Newydd yn erbyn De Affrica. De Affrica heb di colli gêm terfynol. Pa mor bwysig bod hwnna o ran meddylfryd a hwb seicolegol? Ie, fi'n credu De Affrica yn mewn i'r gêm eitha hyderus, ond gan Castell Newydd, lot o pobl wedi, write them off basically, ond you can't write New Zealand off, ti'n mo? Yr unig seicolegol bydd y Razi fi'n credu yn chwarae gemau yn ystod wythnos awr. Pwy fydd yn ennill? Fi'n credu Castell Newydd. Dwi'n meddwl bod De Affrica yn ennill. Ddoi tîm gallu ennill hwn, mae fe just yn flip of a coin yn credu. Lot o siarad beth I New Zealand at the moment, and angofio beth mae De Affrica gallu gwneud jyst achos y gêm maen nhw jyst I cael. Ond fi'n meddwl bydd South Africa yn dobennau yn diwedd, just lot mwy o pŵer. Tîm y gystadleuaeth o ran y blaenwyr, pwy fysach chi'n pigo? Ellis Gens fel 1, Bombrambi fel 2, Malherbe fel 3, Sam Whitelock a Eben Etzworth as second rows. Jack Morgan. Jack Morgan lan na. Jack Morgan wedi bod yn arbennig, dwi'n mynd bach gormod bias I Cymru yn doi. Adi Surveyor, sa'n gwybod pam i'n gweud hwn, Ben Earl. O ran maswr y cystadleuaeth, Mae wanga, jyst ffordd mae'n ware, mae'n debyg I fi ware, ond mae'n licio ware gyda pel, licio mynd y fe straight i'r lein. Wedys ti bod ti'n ware yn eitha tebyg I Mwysio Mwanga. Bydd rhaid ni cael clip o hwnna, yn yr ymarfer I dangos pan ydych chi'n siarad. Gair fi o lan I chi. Rhif 9, DuPont siwr oed. Bundyaki, Rico Ioani wedyn yn 13. Back 3, Will Jordan, Low, Ramos. Fforddwr gorau'r cystadleuaeth. Fforddwr Fiji. Simon Rai Louis, fe? Ie, gywir e. Oedd yn diddorol clywed barn garfan Castell Newydd Emlyn am pwy maen nhw'n credu nath sefyll allan yn Nghwpan Rygbi'r Byd. Dyma 15 chwaraewr dwi wedi pigo fel tîm y gystadleuaeth I fi. Cefnwr, Bowden Barrett o Castell Newydd, ar yr asgell chwaraewr arall o Castell Newydd, Will Jordan, sydd wedi sgorio 8 cais yn ystod y gystadleuaeth. Ar yr asgell arall, Cheslin Clwb o De Affrica yw'r dewis. Yn y canol, Rico Ione o Castell Newydd a Bundyaki o Iwerddon. Maswr, Richard Mwanga o Castell Newydd. Mewnwr, Anton DuPont o Ffrainc. Ymlaen i'r blaenwyr. Yn y reng flaen, 2 chwaraewr o Ffrainc, Cyril Bail a Peitw Mawfaca. Ac yn ymuno gyda nhw, Oxen Che, a nath chwalu sgrym Lloegr pan dath ymlaen ar y ca yn rownd cynderfynol. Yn yr ail reng, Eben Etzworth o De Affrica. A dwi wedi penderfynu symud Shannon Frizzell o'r Castell Newydd, ymlaen o'r reng ola, rhif 8, Ben Earl, ac o ran blaen ysgellwr, does neb wedi bod gwell na Jack Morgan dros y gystadleuaeth. A mae rhaid cydnabod ymdrechion gwlad fel Portugal wrth iddyn nhw gyr o Fiji yn ystod y gystadleuaeth. Felly, mae yna le i'w blaen ysgellwr ifanc, Nicholas Mata. Felly, Jack Morgan, yr unig chwaraewr o Cymru sydd wedi gwneud y tîm, 5 chwaraewr o Castell Newydd, 3 o De Affrica. Ymunwch yn ni am benod ola'r gyfres Brew yn y bar, pryd fydden ni yn Clwb Rygbi Llangennech yn edrych mlaen I weld pwy arall fydd yn syrenu.